Acercaos más, muchachos. No tengáis miedo del frío de la noche. El fuego es nuestro aliado y el bosque nuestra casa. Sentíos cómodos sobre los troncos, ajustad vuestras pañoletas y dejad que el humo de esta fogata nos transporte a otros tiempos. Hoy no vengo a daros una lección de manual, vengo a entregaros un mapa. Pero no un mapa de papel que se rompe con la lluvia, sino un mapa del tesoro para la vida misma. Para entender hacia dónde vamos, debemos saber de dónde venimos. Mi rastro comenzó en un Londres cubierto de niebla, donde el sonido de los cascos de los caballos sobre los adoquines era la música de cada día. Mi padre, un gran sabio, nos dejó cuando yo apenas tenía 3 años. Y mi madre, Henrietta Grace Days, quien se quedó al frente de una gran patrulla, nosotros, sus hijos. Ella era una mujer de una voluntad de hierro. No era una madre convencional. Nos enseñó que el éxito no era un capricho, sino un deber para sobrevivir. En 1869 cambió nuestro apellido a Baden-Powell para que el mundo supiera quiénes éramos. Bajo esa presión, yo sentía una ansiedad constante por demostrar mi valía, por ser un hombre de acción. Pero mi verdadera escuela no estaba en los salones de clase. Mi verdadera aula fue The Copse, un bosquecillo prohibido cerca de mi escuela en Charterhouse. Allí aprendí el arte del acecho. Me deslizaba fuera de los límites, esquivando a los maestros como si fueran centinelas enemigos. Atrapaba conejos con trampas de cordel y los cocinaba sobre fuegos muy pequeños, sin humo, para no ser detectado. Observaba cómo los pájaros daban la alarma si alguien se acercaba. Aprendí que cada huella en el barro contaba una historia. ¿Quién pasó? ¿Hace cuánto? ¿Y hacia dónde se dirigía? ¿Lo sentís? Esa adrenalina de estar oculto, de ver sin ser visto. Fue allí donde comprendí que el silencio es el mejor uniforme de un explorador. Incluso en las vacaciones con mis hermanos formábamos la patrulla BP. Remábamos por el Támesis en botes plegables, aprendiendo que en un grupo pequeño, si uno falla en la cocina o en el remo, todos sufrimos. Ese fue el nacimiento del sistema de patrullas, la lealtad absoluta al compañero de al lado. Pero el rastro se vuelve más salvaje, muchachos. Las colinas de Surrey se transformaron en las vastas llanuras de la India, y el niño que cazaba conejos se convirtió en un húsar de los Derantesto húsares. El destino me llamaba a probar mi ingenio contra el oponente más feroz de la selva. Así es, el rastro nos lleva ahora a la India, una tierra de especias, de tigres y de horizontes que parecen no tener fin. Imaginad el calor sofocante, ese aire pesado que te envuelve como una manta húmeda, y el sonido constante de las cigarras que parece que te va a volver loco. Allí, como joven oficial de los Dexter húsares, comprendí que un soldado no es nada, sino es, antes que nada, un pionero y un observador. En aquellos días mis compañeros se dedicaban al polo o a las fiestas en el club, pero a mí me atraía el pig sticking, en que la caza del jabalí con lanza. Ah, qué deporte, muchachos. No es por la caza en sí, sino por lo que te exige. Debes montar a caballo por terrenos donde cualquier otro se rompería el cuello, siguiendo el rastro de una bestia que es más astuta que un zorro y más valiente que un león. Fue allí donde perfeccioné el acecho. Aprendí que para vencer al jabalí, primero hay que pensar como el jabalí. Si te mueves contra el viento, te olerá. Si dejas que tu sombra se proyecte antes que tú, te verá. Debes ser parte de la maleza, un fantasma en la llanura. Recuerdo una tarde en las colinas de Mutra. El sol se ponía, tiñendo todo de un rojo sangre. Yo buscaba un rastro, no de un animal, sino de mi propia capacidad
capacidad para sobrevivir. Me di cuenta de que muchos de mis hombres, jóvenes británicos recién llegados, estaban perdidos en esa inmensidad. No sabían orientar su brújula, no sabían distinguir una huella fresca de una vieja, no sabían cuidar de su propia salud en el campo. Eran como niños en un laberinto. Fue entonces cuando empecé a escribir mis primeras notas de lo que más tarde llamaríais instrucción scout. Pero en aquel entonces lo llamaba Reconnaissance and Scouting. Empecé a entrenar a mis soldados no como un bloque rígido de hombres que obedecen órdenes sin pensar, sino como pequeñas unidades de hombres capaces, independientes. Les enseñaba a ser siempre listos para lo inesperado. ¿Escucháis eso? Podría ser un leopardo o simplemente el viento. En la India aprendí que el miedo es solo falta de conocimiento. Si conoces el bosque te protege. Les daba a mis soldados una recompensa, una insignia, un dibujo de la flor de lis que marcaba el norte en las brújulas, para aquellos que demostraran ser verdaderos exploradores. No sabían que estaban siendo los primeros en portar lo que hoy lleváis con orgullo en vuestro uniforme. Pero la verdadera prueba, el examen de fuego que transformaría este juego de acecho en una misión de vida, me esperaba en un continente más oscuro y desafiante. El rastro cruza el océano hacia las tierras de los Matabeles y los Ashanti, hacia el corazón de África. África. Escuchad bien, muchachos, porque el rastro se vuelve aquí más profundo y el aire más denso. Si la India me dio la técnica, África me dio el alma de lo que hoy llamamos escultismo. Dejad que el sonido de los tambores lejanos resuene en vuestra imaginación. Me enviaron a Matabelelandia, en lo que hoy es Zimbabue. Allí me enfrenté a los guerreros Matabele, hombres que conocían cada roca y cada brizna de hierba. Fue allí donde conocí a un hombre que cambiaría mi visión del bosque, Frederick Russell Burnham, un explorador americano. Burnham me enseñó algo que en el ejército británico no practicábamos, el woodcraft. Me enseñó que un explorador no solo sobrevive, sino que lee el libro de la naturaleza como si fuera su propia mano. Juntos cabalgábamos por las colinas de las montañas Matopo. Allí aprendí a usar el sombrero de ala ancha para protegerme del sol y la pañoleta al cuello para secar el sudor o vendar una herida. Los Matabele empezaron a llamarme Enksei, Impeesa, Kentei, que significa el lobo que nunca duerme. No lo decían porque fuera un animal feroz, sino porque sabían que incluso en la oscuridad más absoluta yo estaba observando. Aprendí que el acecho nocturno requiere que uses tus oídos como si fueran ojos y que camines apoyando primero el borde exterior del pie para no quebrar ninguna rama. Pero no solo aprendí de la guerra, aprendí de los jefes africanos la importancia de la cadena de mando y la lealtad. ¿Sabíais que nuestro saludo de la mano izquierda viene de allí? Los guerreros más valientes sostenían el escudo con la mano izquierda. Para saludar a alguien en quien confiaban, debían soltar el escudo, quedando desprotegidos. Es un saludo de confianza absoluta entre caballeros. Y fue en Ashanti, bajo el sol implacable, donde vi por primera vez el collar de cuentas de madera del jefe Dinizulu. Cada cuenta representaba una virtud, un acto de valor. Años después, esas cuentas se convertirían en las maderas que llevan vuestros jefes de tropa en su insignia de madera. Allí comprendí que el joven africano era preparado para ser hombre a través de pruebas de resistencia, de soledad en la selva y de servicio a su tribu. Me pregunté, ¿por qué no darles a mis muchachos en Inglaterra este mismo sentido de propósito?
¿Por qué no enseñarles a ser caballeros scouts, protectores de los débiles y rastreadores de la verdad? Pero muchachos, ya no te hay el rastro se vuelve estrecho. El destino me conduciría pronto a un pequeño pueblo ferroviario llamado Mafeking, donde el juego de la exploración se convertiría en una cuestión de vida o muerte para cientos de personas. Silencio ahora, muchachos. Escuchad el latido de la tierra. El rastro nos ha llevado a un lugar seco y polvoriento llamado Mafeking. Imaginaos un pequeño pueblo en la inmensidad de la estepa africana, rodeado por miles de enemigos. 7 días de asedio. Estábamos atrapados como un tejón en su madriguera, pero con la responsabilidad de proteger a hombres, mujeres y niños. En Mafeking, los hombres adultos estaban en las trincheras, fusil en mano, pero el pueblo necesitaba seguir vivo. Había mensajes que llevar, puestos de vigilancia que cubrir, víveres que repartir bajo el fuego de las granadas. Fue entonces cuando ocurrió el milagro. Lord Edward Cecil, mi oficial de Estado Mayor, organizó a los muchachos del pueblo. Al principio algunos dudaban. ¿Niños en la guerra? ¡Son 10! Pero yo conocía el alma de los jóvenes. Los organizamos en el cuerpo de cadetes de Mafeking. Les dimos un uniforme sencillo y una gorra, pero sobre todo les dimos una misión. Aquellos muchachos, montados en sus bicicletas, pedaleaban entre las explosiones para entregar mensajes de un sector a otro. No tenían miedo, o si lo tenían, lo dominaban con su sentido del deber. Eran los ojos y oídos del pueblo. Un día vi a uno de ellos atravesar una lluvia de fuego y le dije: «Hijo, te van a dar una bala si vas así». Y él me respondió con una sonrisa: «Pedaleo tan rápido, señor, que las balas no me alcanzan». Allí comprendí la gran verdad. Si confías en un muchacho y le das una responsabilidad real, él crecerá 10 palmos. No necesitan que se les trate como bebés, necesitan que se les trate como caballeros. Usábamos el ingenio para engañar al enemigo. Como no teníamos suficientes minas, enterrábamos cajas de arena y poníamos carteles de peligro, minas, y yo mismo caminaba alrededor de ellas, saltando para que el enemigo creyera que eran reales. O hacíamos ver que teníamos poderosos reflectores usando latas de galletas y lámparas de acetileno. Eso es el pionerismo, usar lo que tienes a mano para lograr lo imposible. Cuando el asedio terminó y regresé a Inglaterra, me encontré con algo que no esperaba. Miles de jóvenes habían leído mis manuales militares y los usaban para jugar a ser exploradores. Pero yo no quería soldados, yo quería ciudadanos. Mafeking me había enseñado que el juego de la exploración podía salvar una nación si se basaba en el carácter y la confianza. Acercad vuestros oídos, que el viento de la isla de Brownsea sopla suave esta noche. Tras regresar de África, mi mente no descansaba. Veía a los muchachos de las ciudades pálidos y sin rumbo, perdiendo su chispa en las calles grises. Entonces recordé Mafeking y recordé el bosque. En agosto de 1907 decidí que era hora de pasar de las palabras a la acción. Me llevé a 20 muchachos a una pequeña isla en el puerto de Poole. ¡Qué grupo tan variopinto, muchachos! Había hijos de lores y muchachos de las barriadas más pobres de Londres. Los mezclé a todos. No me importaba de dónde venían, sino hacia dónde estaban dispuestos a caminar. Los dividí en 4 patrullas: los chorlitos, los perros, los toros y los cuervos. En Brownsea no les di órdenes militares. Les di un lema: siempre listo.
Les enseñé a acampar, a cocinar su propia comida, a hacer nudos que salvaran vidas y a orientarse por las estrellas. Pero lo más importante ocurrió cada noche, justo como estamos ahora, alrededor de una fogata. Allí les contaba historias de honor, de los antiguos caballeros y de la importancia de la buena acción diaria. Recuerdo el sonido del kudú al amanecer. Ese cuerno que traje de la campaña contra los Matabele despertaba no solo sus cuerpos, sino sus almas. Aprendieron que en una patrulla el más fuerte ayuda al más débil y que el honor de la patrulla es el honor de cada uno. Aquella isla fue nuestro laboratorio. Allí vi que el scout no nace, se hace a través del servicio y el contacto con la creación. Al final de la semana, aquellos muchachos ya no eran desconocidos, eran hermanos. El experimento había funcionado. La semilla estaba plantada y pronto el mundo entero empezaría a florecer con uniformes caqui y pañoletas de 1000 colores. Pero ¿sabéis qué es lo más curioso? Que una vez que el movimiento creció, me di cuenta de que no solo los muchachos necesitaban este camino, los hombres jóvenes, aquellos que ya habían crecido, también buscaban un rastro que seguir. Y así el rastro nos lleva a la madurez del espíritu, a la hermandad que no tiene fronteras de edad. El rastro se vuelve ahora más ancho, muchachos. Ya no somos solo un puñado de patrullas en una isla perdida. El mensaje de escultismo para muchachos corrió como un incendio en la pradera, pero pronto me di cuenta de que el camino de un scout no termina a los 17 años. El mundo necesitaba hombres que supieran remar su propia canoa en las aguas turbulentas de la vida adulta. Veréis, la vida es como un río. Hay rápidos peligrosos, rocas ocultas bajo el agua y remolinos que intentan hundir vuestra embarcación. Por eso fundamos a los Rovers. Un Rover es un scout que ha crecido, pero que mantiene el corazón joven y los pies listos para el servicio. Su lema es servir. En esta etapa del rastro aprendimos que el éxito no es ganar dinero o tener fama. El éxito es la felicidad, y la felicidad se encuentra en dos cosas: ser sano y ser útil. Yo mismo, ya entrado en años, decidí dejar el ejército para dedicarme por completo a esta invasión de paz. Viajé por todo el mundo, desde las estepas de Rusia hasta las selvas de Sudamérica, y en todas partes encontré lo mismo. Muchachos con diferentes lenguas, pero con la misma sonrisa y la misma promesa en sus labios. Recuerdo el primer jamboree en 1920 en el Olympia de Londres. Miles de scouts de todas las naciones se reunieron. Allí me nombrasteis jefe scout del mundo. Pero lo que más me conmovió no fue el título, sino ver a muchachos cuyos países habían estado en guerra pocos años antes, compartiendo ahora la misma fogata, intercambiando insignias y estrechando la mano izquierda. El escultismo se convirtió en una balsa de paz en un mar de conflictos. Aprendimos que un caballero scout es un ciudadano del mundo. El pionerismo ya no era solo construir puentes de madera sobre arroyos, sino construir puentes de amistad sobre los prejuicios. Dejad el mundo un poco mejor de como lo encontrasteis, me decía a mí mismo cada noche. Y eso, muchachos, es lo que los Rovers llevan como bandera, la responsabilidad de ser líderes que guían con el ejemplo, no con el grito. El rastro que hemos seguido desde Charterhouse, pasando por la India, África, Mafeking y Brownsea, nos ha traído hasta aquí, hasta este círculo de amigos. Pero la fogata está muriendo, y antes de que las brasas se conviertan en ceniza, debo daros vuestras órdenes de marcha. Acercaos un poco más, mis valientes. Formad el círculo.
Que cada uno sienta el hombro de su hermano Scout a su lado. Hemos recorrido un largo rastro esta noche, desde las travesuras en los bosques de Charterhouse hasta las llanuras de África y el nacimiento de nuestra hermandad en Brownsea. El fuego está muriendo, pero la llama que hemos encendido en vuestros corazones debe arder con más fuerza cuando salgáis de aquí. No olvidéis nunca lo que este mapa nos ha enseñado. Ser un scout no es llevar un uniforme o coleccionar insignias, es una forma de vivir. Es ser el hombre que sabe observar donde otros solo miran, el que sabe escuchar donde otros solo oyen. Habéis aprendido que la verdadera felicidad no se encuentra en lo que recibís, sino en lo que dais. El caballero scout es aquel que es amigo de todos y hermano de cualquier otro scout, sin importar su raza, su credo o su clase social. El honor debe ser vuestra brújula y la buena acción diaria vuestro combustible. Ahora, prestad atención, pues aquí comienza vuestro servicio. No os pido que vayáis a una guerra, os pido que conquistéis vuestro propio carácter. Esta es vuestra misión de patrulla para cuando el sol despunte. Abrid brecha, buscad en vuestro barrio o comunidad a alguien que esté pasando por una selva oscura, soledad, necesidad o tristeza, y llevadles vuestra ayuda sin esperar recompensa. Que nadie sepa que fuisteis vosotros. Pionerismo del espíritu. Construid algo que perdure. No un puente de cuerdas, sino un puente de entendimiento entre dos personas que estén enfrentadas. El rastro de la naturaleza. Salid al bosque, sentaos en silencio durante 30 minutos y escuchad lo que la creación tiene que deciros. Si no cuidáis la naturaleza, vuestro hogar, no tendréis dónde ejercer vuestro arte. Mi tiempo entre vosotros se agota. Algún día yo también tendré que partir hacia el gran campamento, más allá de las estrellas. Cuando ese momento llegue, solo quiero que me recordéis por una cosa. Intenté dejar este mundo un poco mejor de como lo encontré. Haced lo mismo, muchachos. No os conforméis con pasar por la vida como sombras. Sed luces. Sed hombres y mujeres en quienes se pueda confiar. Mantened vuestra promesa, no solo cuando llevéis la pañoleta, sino en cada acto de vuestra existencia.